TV hpe yu n-gun jaw nga ai, tsawra ai Wunpawng mungdan sha ni yawng ngwi pyaw hkamu da nga myit ga law. Ya aten kaw na 2023 ning, June shata praw 10 a shana shiga ni hpe ngai Shi Daw Shi Ahtu kaw na tang madun sa wa sa na re. Ya tang madun na shiga ni gaw gasat gala shiga, Jashat hka mahkrai nnan wunli la kyu hpyi hpawng lamang galaw ai shiga, masat yang shi, nursing hte midwifery diploma jawng yu sai magam gun nnan ni hpe shatsam mungga jaw ai shiga hte kaga sawk tam da lu ai shiga ni hpe tang madun mat wa na re. Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap KIA masat 6 dap ba, masat 9 dap dung ginra, Nam Hpalun hte Hpahpik lapran kaw, Nam Hkai hka mahkai kaw nna lagaw lam hkawm lung wa ai, Myen Hpyen Gumshem Dap Hkalaya 45 hpyen hpung hte KIA hpyen hpung ni gasat poi byin ai lam nga ai. Myen Hpyen Gumshem hpyen hpung ni KIA ginra de htu shadut lung wa ai majaw, June shata praw 10 a jahpawt hkying 9 jen aten daram hta, KIA hpyen hpung ni hkap shingla gasat ai gawn, gasat poi byin wa ai re lam chye lu ai. June shata praw 9 ya shana hkying 7 aten daram hta mung, Lashio Fully Light Hotel kaw bawm kabau manghkang byin ai lam, ginra shiga dap ni kaw na chye lu ai. Sinpraw Dingdung ginwang ginjaw KIA masat 7 dap ba ginra, Lawhkawng ginwang, Chihpwi ginwang jaw, Aubam ninghtawn kata nga ai, Lawng Hpam mare makau na, Jashat hka mahkrai nnan, wunli la akyu hpyi ap ai hpawng hpe, June shata praw 9 ya jahpawt hta galaw la lu sai re. Hpawng lamang hta Sinpraw Dingdung ginwang ginjaw ningtau up hkang du, salang kaba, gumsha Bawm Seng hte KIA masat 46 dap dung up, Lawhkawng ginwang tingnyang up, du kaba Labang La Sam yan kaw nna, pan gram rat di nhtawm, kanu kawa hpung woi sara ni akyu hpyi ap shaman ya ai lam galaw la lu sai re. Lawng Hpam mare kaw nna n mai hka hku, Gaw Maw mare de lung wa ai, hkrun lam hta krung hkak hkaraw sung ai, Jashat hka hpe ya na zawn bilat hte ngang kang ai hku mahkrai kaba gaw gap da lu ai marang, Lawng Lam, Gaw Maw, Zang Yu, Jaw Maw hte Lahta hka hku de na mung shawa ni, ginhtawng yinam mai hkawm sa lu na matu yaw shada let, KIO asuya kaw na gaw gap da lu sai mahkrai nnan ni rai nga ai hpe chye lu ai. Sinpraw Dingdung ginwang ginjaw KIA masat 7 dap ba ginra hta, lai wa sai May shata 23 ya shani hta mung, Laksan Hpare ginwang kata galaw ngut kre la lu ai mahkrai nnan ni rai nga ai. Htawm Bawm zam mahkrai, Lu Hte zam mahkrai hte, Yawm Htau Lang zam mahkrai ni sha n-ga, gram lajang la lu ai, Hpe Lang mahkrai hte, Lu Hte zam mahkrai ni hpe mung chyeju shakawn kyu hpyi ap ai lam galaw la lu sai re. Wunpawng Mungdan Shanglawt Asuya ginjaw sutgan dap rung kaw na hpaw sharin nga ai masat yang manga hkawn kang hkan se wunkat hpaw hpawng hpe, June shata 10 ya jahpawt hkying 9 aten hta, Shawng Lam mung masa jasat hpung, Sa Ma Ja Ha gawk nu kaw galaw sai re. Mungdan sutgan dap lit hkam, du up jum, shadan yaw ding kaw na, wunkat jawng ma ni hpe hpaw hpawng hpaji jaw mungga tsun ai hta, wunkat hpaw sharin sa wa ai ten, tang du hkra sharin sa wa lu na matu, hkam ja lam hte madat mara lam hkan sa shajang ga, hkawn kang hkan se tatut hta lahkawn sa wa na bungli hta, jai lang sa wa na hpaji ni hpe myit lawm hkum lawm sharin sa wa ga nga nna ya na zawn tsun ai. Ya na anhte sharin sa wa ai, sharin lam mahkra hta, tang du hkra, matu htim hkra sharin hkam la lu na matu gaw, hkam kaja lam hpe aja wa hkan ga, madat mara lam hpe aja wa hkan ga, sutgan dap kaw na bai woi sharin shalat sa wa ai, hkawn kang hkan se, tatut hta lahkawn sa wa na bungli hta sung jai lang na hpaji ni hpe yawng hkra myit lawm hkum lawm, kachyu jung nna, jawm sharin hkam la, rawt jat sa wa saga. Ya hpaw sharin sa wa na wunkat hta ahkun tatut hta lahkawn bungli hte seng ai lam, ahkun kang hkan se rung hkri jun ai hte seng ai lam, ahkun hkawn kang hkan se bungli lam masan hte seng ai, ndai sharin ginhpan masum hpe madung sharin sa wa na re. Dai ni na masat yang manga hkawn kang hkan se wunkat hpaw hpawng hta wunkat jawng ma yawng marai 79 tup sharin hkam la hpang nga sai lam na chye lu ai. Wunpawng Mungdan Shanglawt Asuya mungdan hkamja dap kaw na hpaw sharin ai Masayang Shi Nursing and Midwifery Tsi Jawng Ma ni a jawng yu shatsam mungga hkam la hpawng lamang hpe, Joi shata praw 10 ya jahpawt hkying 9 aten, hkamja lam hte tsi hpaji sharin gawknu kaw galaw ai re. Shatsam mungga jaw ai hpawng lamang hta, tsi jawng sharin ladaw lahkawng ning laman sharin ginlen ya sai, subject ni yawng sharin ginhpan 16, sharin sara ten hpring marai 18 hte shinggan de na kung kyang ai tsi sara magam gun marai matsat, pre-class shata lahkawng laman sharin ya ai sara kaba marai kru hte sharin sara sara num yawng marai 32 hte sharin ya sai lam, jawng ma ni a sharin hkam la lu sai lam ni hte lawng lam hkum tsup hpe ginjaw tsi jawng up sara wun Sum Du Htu Lum kaw nna jawng a sumdang hpe tang madun ai lam mung galaw ai re. Dai hpang tsi hpaji sharin ladaw hta ningtawn ai tsi magam gun ni hpe kumhpa shagrau sha-a ai, sharin sara ni hpe chyeju dum kumhpa shagrau sha-a ai lam ni mung galaw ai rai nna, jawng yu sai magam gun nnan ni hpe shatsam mungga jaw ai hta, anhte Wunpawng amyu sha ni a masa hpe lai sai ten kaw na ya ten du hkra dinglit yu let, KIO shanglawt grai n pru teng na, Wunpawng amyu sha ni a myit masa nga sat nga sa hpe nhtang maram yu dinglit yu ai shaloi, galai shai ai lam n nga yang n mai, galu kaba ai myit jasat akyang lailen galai shai sa wa ga nga nna, ningtau ninggawn amu madu, salang kaba labang doi pyi sa ya na zawn hpaji jaw shatsam dat ai. N mai galu kaba gaw htum mat ai gaw, mai lawm na i? Dai majaw, anhte amyu sha ni a lam hpe yu ai shaloi gaw, masha ni anhte hpe shagrit tawn dan, nang masha, masha nhkrang ngu nna, sharin la n mai ngu hku na masat. English colony asuya up hkang ai shaloi, anhte a amyu hte Paliang ga na ni hpe ginhka da ma. Ginhka da, manu langai sha n re. Part 1, Part 2. 1, 2 nga gaw e, kalang nang shingjawng ai kaw yawng 1 lu da, 1 lu ni, nhpa kasha lu ni. San poi gaw nambat 1 re da, nambat 2 re da, grit wa de yawng wa. Rai timung, dai Part 1, Part 2 na gaw, Part 1 wa grai wa kaja dai bai n rai. Hpa machye machyang n nga, nga san nga sa lam hpa ringching ai lam n nga, kangkau bungli mung ngang kang ai lam n nga, dum nta mare buga de mung ngang kang ai lam n nga, ahpa atang rai na nga ni hpe Part 1. Tsi magam gun ni hku na aput angun n nga ai sha, myu hte mungdan a matu tinang lu ai atsam marai hte ap nawng daw jau let, magam bungli ni hpe gun bai sa wa ga nga na mung shatsam ai re. Dai ni na shatsam mungga jaw ai hpawng lamang hta magam dap, makan dap de na saw shaga da ai salang kaba ni, myit su kanu kawa ni shang lawm ai hte galaw la lu sai rai nna, jawng yu sai magam gun nnan yawng marai 346 nga sai lam hpe mung chye lu ai. Laiza TV hpe yung gun jaw nga ai tsawra ai Wunpawng mungdan sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga law.